Entre el pajarito y el río abierto, curvándose bruscamente hacia el norte, primero más y más angosto, casi hasta la mitad, luego abriéndose y contorneándose suavemente hasta la desembocadura, serpea, oculto en las primeras islas, el arroyo Anguilas. Después de la última curva, el río abierto aparece de pronto, rizado por el viento. A pesar de su inmensidad, allí las aguas son muy poco profundas. Desde la desembocadura del San Antonio hasta la desembocadura del Luján es todo un banco. El Anguilas vuelca en la mitad de ese banco entre una llanura de juncos. Según se mire, el paraje resulta desolado y en un día gris de mucho viento sobrecoge a cualquiera. Muy a la izquierda asoma oscura y silenciosa, como un navío, la isla Santa Mónica. Muy a la derecha, perdiéndose en una lejanía azulada, la costa. En un día claro se alcanza a ver, hacia el sur, los planos blancos y grises, como bastidores, de los edificios más altos de Buenos Aires, bajo la constante opresión de una nube gris. Durante la bajante emerge parte del banco y, al término de ella, la tierra firme parece haberse extendido, simulando nuevos arroyos, las aguadas que atraviesan la llanura de junco. Algunos pescadores se aventuran sobre esa nueva tierra, húmeda y desolada, pero si no colocan encima de ella los enjaretados de los botes, se hunden casi hasta las rodillas. Ha vuelto el verano. El color de las islas es duro y fijo, y están quietas en la luz como las varillas de una persiana. El zorzal silba mientras dura el día y por fin se confunde con el día, como si fuera el pulso de esta luz. La maleza crece, desborda y se oscurece. Por último se pervierte. La campana de incendio resuena desde la costa. Estalla en un punto impreciso, se derrama a lo largo de ella y muere en mitad del agua. El río baja oscuro y pesado. Pero sobre todo es esta húmeda y pegajosa claridad que palpita en lo alto. Este resplandor que zumba en los oídos como 1.000.000 de abejas de fuego. Esta luz irritada que acosa y persigue y caldea la sangre. Subió todo este tiempo sin ninguna prisa, demorándose a veces 2 o 3 días en un mismo sitio. Le gustaba sobre todo dejarse arrastrar por la corriente, marchando con las aguas. Iba hacia el norte, detrás del dorado, detrás de los peces en general, pero sobre todo detrás del dorado, como si realmente los peces y el rey de estos peces corrieran delante de él y fuera preciso darles alcance. Él no advertía hasta qué punto ese pez en particular se había convertido para él en un ser fabuloso. Todavía, después que lo hubo pescado varias veces, no estaba muy seguro de haberlo hecho plenamente, como si lo que hubiese pescado no fuera en realidad el pez, sino un simulacro del pez, y en cierto modo no el pez. Lo mejor de él terminaba cuando lo sacaba del agua, y aún un poco antes. Antes de salir al río, en el aguaje, apagó el farol y se alzó las solapas del gabán. Soplaba una brisa fresca y sintió a los juncos estremecerse en las penumbras, a ambos lados, muy cerca de él, como si se deslizara entre ellos algún animal. Veía, igual que a través de una cortina, la pálida superficie del río balanceándose acompasadamente mientras la luz brotaba, al parecer,
de su interior, fría y espesa. El cielo estaba muy alto, casi había desaparecido hacia el este, y lo que quedaba de él en el oeste se hundía como absorbido por una boca de tormenta detrás del horizonte. Contempló un instante el lucero del alba, trémulo entre dos luces, una gota de oro que vacila antes de caer. Hacía tiempo que había perdido la cuenta de los días, pero de cualquier forma advirtió con toda claridad que se aproximaba el fin del verano. No era cuestión de fechas, sino un signo y después otro. ¿Acaso lo advirtió antes que nadie? Precisamente porque no se enredaba con ese cálculo de los días, que no son un número tras otro, sino un continuo y pausado movimiento de la luz. No se puede decir que el río cambie de una manera en invierno y de otra manera en verano. Cambia, eso es todo. Las islas, por el contrario, parecen distintas con cada estación que llega. No solo por la intensidad del verde en el verano, sino por algo mucho más sutil. En el invierno, desde el río abierto, se pierden en una lejanía brumosa. De pronto están, de pronto no están. Uno duda del río y piensa que es imposible llegar alguna vez, a pesar de toda esa tenue ansiedad que lo aísla y lo mece y lo acongoja en parte. Más bien son un borde ilusorio, una sombra que oscila con el horizonte hacia el oeste. Si por fin logra acercarse, entonces parecen todavía más remotas, habitadas por el silencio y la soledad y por una tristeza irreparable. En el invierno la luz se refugia en lo alto. Amanece y oscurece en lo más encumbrado del cielo, muy lejos de la superficie. En verano sucede lo contrario. La luz comienza a brotar de las mismas islas y, empujando por allí, desborda hacia el resto del día. En la mitad de la mañana, las islas parecen alegres barcazas mecidas por el agua. Si uno navega hacia las islas, navega hacia la claridad y hacia ese extraño bullicio que ha ido cobrando intensidad a medida que madura el estío. De un momento a otro iban a cambiar las cosas. Cambiaban ahora mismo. El verano, al parecer, estaba todavía ahí. Pero la luz no era la misma y el verde de los árboles se había vuelto oscuro y opaco. Él había notado algo malo en el río. Por lo general es indiferente, pero a veces suele ser increíblemente malo. Recordaba lo de Sagastume, recordaba 1000 historias más. Era algo en el alma de este río que arrastra toneladas de barro. Una fuerza que estaba en el viejo y en el perro Bayo y en el Bastos y en el zurdo La Roca, es decir, en el río y en todas sus cosas, en todo lo que de alguna manera también era río y por lo tanto en él mismo, también en él. De noche puede levantarse un viento del sudeste y en ese caso poca es la diferencia entre esto y el río abierto. Pero quería amanecer allí ni un poco antes ni un poco después. En la mañana es todo distinto y parece realmente que uno llegara del mar a unas islas que muchas veces ha soñado. Ellos estaban ahí, alrededor del fuego, cada uno con su historia, como dos ríos que acaban de juntar sus aguas después de mucho trecho y corren hacia el río abierto, impulsados por una misma fuerza, una ciega y oscura fuerza. Sintió el silencio y la humedad
y algo después esa especie de rumor que brota de los lugares mucho tiempo deshabitados. Todo eso brotaba de las penumbras del monte, en el medio mismo de estas islas, y le salía al encuentro, y hasta ahora era lo único que se había sobrepuesto al rumor del agua y al viento que soplaba desde el río. Julio fue largo y cruel. Julio termina con cualquier esperanza. Un fastidio negro se apoderó de ellos. El cielo y el río eran una misma cosa, un muro opaco y gris. Las islas unas manchas alargadas de un gris un poco más oscuro. El barro y la humedad de la tierra eran tan insoportables como el agua. En cualquiera de las dos, en la tierra o en el agua, uno terminaba empapado. Las ropas despedían un olor rancio y se pegaban al cuerpo. Pesaban un poco más cada día. Entre las ropas y las botas y el frío se volvieron algo torpes. Se movían pesadamente, arrastrando todo eso y su fastidio. El único consuelo consistía en armar un buen fuego. El fuego no solo ahuyentaba el frío. Las llamas inquietas y bulliciosas les recordaban la vida. Pero a veces el frío y el fastidio los acobardaban tanto que ni siquiera les quedaba voluntad para encenderlo. Simplemente se arrebujaban con la lona, metiendo el perro en el medio entre los dos y se dormían. Una hora del día era igual a otra hora del día. Entre la mañana y la tarde no existían diferencias apreciables. La noche los alcanzaba rápidamente, sin los matices ni el largo preludio del verano. Era una oscuridad fría que entraba por el este, como una marea, avanzando con silenciosa celeridad sobre sus cabezas. No conociera un momento más desolado que aquel en que los alcanzaba el soplo de esa noche. Así pasó julio, largo y cruel. Pasó de todas maneras. Agosto fue extraño. Agosto es siempre un extraño. Estas islas son un poco más altas, pero en el medio del terreno se deprimen y los grandes árboles ocultan pequeños lagos de aguas quietas y silenciosas. El terreno es húmedo, cubierto de varias capas de hojas que despiden un vaho tibio. Sin embargo, con un ser tan estrecho, el espacio de arena despejada y seca es algo alegre y excitante, que parece acaparar toda la luz de la mañana. Se arremangó los pantalones, saltó al agua y arrastró al bote lo más que pudo. Esta iba a ser su primera acampada en forma. El sol brillaba en lo alto y parecía observarlo. Encendió un cigarrillo y miró con cierta inquietud esa vela que colgaba del palo como un trapo cualquiera. Allí estaba él, a merced del río, sobre un bote en el cual acaso había confiado demasiado. Volvió al atardecer, con el sudeste, corriendo delante de la noche. Lo primero que hizo fue encender el fuego. Esto de encender el fuego tiene un sentido especial para un solitario. Lo mismo que el primer fuego del invierno, se trate o no de un solitario. El fuego ardió en la mañana con un crepitar tumultuoso, algo parecido al susurro del agua, pero más intenso y alocado. Todo esto sucede en forma imperceptible. Esto de la madurez. Uno mismo es invierno, uno mismo es verano. Pero de cualquier forma, está bastante claro que todo proviene del norte. La ansiedad y el bullicio y la propia luz. Toda esa exaltación y ese frenesí del verano.
Entre la media mañana y la media tarde, las islas brillan con una luz intensa y pareja, adormecidas al sol. Parecen un poco chatas, un trazo de luz, un trazo de sombra. Nada de medios tonos. El aire sofoca. La arena en las playas cruje levemente. Hay un silencio espeso y hirviente. La atmósfera es arriba diáfana, pero a ras del suelo vibra y ondula de manera extraña. Un ángel o algo por el estilo acaba de pasar rozando el agua y los cabellos revueltos del hombre adormilado dentro del bote. Es demasiado veloz para los ojos del hombre y vino hendiendo la media luz del amanecer que hace confusas todas las cosas. Apenas se siente el roce, pero es suficiente para turbarlo a uno. Ahora debe estar allá, hacia el norte, detrás de las primeras islas. Lo convoca a uno y lo apremia. Es necesario partir. La playa estaba cubierta de troncos redondeados por el agua y el espacio entre el agua y las malezas no era mucho. Apenas unos metros más allá comenzaban los árboles. Primero una línea de sauces, detrás mucho más alto, sobresaliendo entre las copas verdes y encorvadas, se veían otros árboles. Había oído hablar de estos árboles. Ahora faltaban muchos que talaron durante la guerra, pero quedaban algunos, los más ocultos y protegidos por el cerco de yuyos y sauces. Las vides salvajes trepaban por estos árboles y en sus viejas hendiduras alborotaban los panales de abejas. El sol brillaba en lo alto y parecía observarlo. Encendió un cigarrillo y miró con cierta inquietud esa vela que colgaba del palo como un trapo cualquiera. Allí estaba él, a merced del río, sobre un bote en el cual acaso había confiado demasiado. Volvió al atardecer con el sudeste, corriendo delante de la noche. El único consuelo consistía en armar un buen fuego. El fuego no solo ahuyentaba al río. Las llamas inquietas y bulliciosas le recordaban la vida. Pero a veces el frío y el fastidio los acordaban tanto que ni siquiera les quedaba voluntad para encenderlo. Una línea bien definida separa las dos aguas. Las del río abierto tienen otro color, otra luz, y las agita el viento. Él ve sus aguas plegándose incesantemente en millones de puntos, con un movimiento vano y casi mecánico, y a ratos percibe su olor. Estas otras aguas son más oscuras y completamente calmas. Aquí anochece rápidamente. A medida que adelantaba en el bote, le fue entrando el deseo de construirse allí mismo, algún día, un verdadero barco. Al principio fue una simple ocurrencia, pero luego le pareció que estaba perdiendo el tiempo y que en toda su vida no había querido hacer otra cosa. Esto de ahora más bien lo detenía. Era una excusa, un burdo simulacro. Por último comenzó a fastidiarse de este trabajo y su ansiedad por un barco se confundió con su ansiedad por partir. Todo era una misma y única cosa. De manera que terminó y partió. Como si compartir al mismo tiempo, de alguna extraña manera, comenzase también su barco. Como si detrás de todos aquellos ríos que pensaba recorrer, lo aguardase su barco y no hubiese forma de llegar a él sino a través de todo eso. Sin embargo, alcanzó a terminar el timón.
y partió.